My God, look at the puppy. Yesterday, the pussycat. Now, the cute puppy sleeping in my bed. Oh my gosh. What's happening? Giniginaw siguro. Malaki-laki ng tiyan. Puro dede yan ang dede sa mama niya. Yan o. Puro milk yan o. Milk yan, milk. Kaya siya chubby. Oh, ayan naman ang mother. Mother, I am sleepy. Sleepyhead. Tinali ko kasi pupunta sa labas. Umuulan sa labas. Tatakas siya. Ika! Wow! Puyat! Puyat! Ere naman ang baby. Baby damulag naman yan, ha? Ikang liit! Ikang liit! Ikang liit! Ikang liit! Sleepy? Sleepy ba yan? Sleep na, my baby. Oh,